Kidam tang chiklu Johnny aprang malom khat khati bor pathar lapen kapregadi malong ong dung aron re barmi supari nepon long lo. Laso pen asamalong rialong kahuri sai kovia kreng mate barmi supari alam ki klang BJP klembang lachit gogoi lapen ATASU klembang Milan buragohaya tumaphanta police atum nepsi karju patar tok padopon lapenan parta phone voice viral along amen ke klang dun Bokajan Press Club along klembang phu kherangki bahini ND24 kherangki Kalian buragohai lapen simanta lahona tumaphan police atum karju padoponji pupen banghini ta chiklo Johnny so sepen ke ka chipatu bomsi Guwahati High Court along board aphan chibor ibom Sita halapu police atum tenta kiri sai inkon tipin pen sai jogge patuni phai inkoira troxiani net inang ponsi dipu SPSI hen pialong pondo lapen puthot kodalong an pali pondo nasopen puthot police remand aphan van thusi karju padopon bomlang thusi birtari tunlong Bokajan pen ananterang karbinglong live